There's this other time sisihlalele siyaphuza ngaphandle kwebhasi siyazichile kusela nje bakhona nabanye. Kufike nje ogayi ba-writing-yana labo gayi lawa bathi bayachazeka ndim tontotonton so singahamba yathetha hayi inhle kabi imali esizoyenza bo ingixake le nto kundivele ndithule nje so ndisamile kanjalo abuye azothi masingene ngaphakathi endini so ndibabone nje naxa bethetha like hayi akuhlali kahle sama safika la kulomuzi into like awufika kunamabox wepizza and ipizza zisekhona fridge igcwele nje ukutya nje step yami abantu abayingathi babalile ngathi in 3 2 1 action. Sanibonani Dumelang everybody, welcome back to Soweto Podcast. It's your girl Tamika Kato back again with another amazing episode, and today akiwani kitsamela osona omuntle onane balisa mo jaja guys ka izingina la ka to jajani and le nna le san jaja ga king ka lona le ntse le jaja so hi guys, be careful with my heart because I have a sensitive heart. I get it. Yes, but don't forget to like, share, subscribe and follow. Don't forget to also become a member. It's very important to become a member so that you can get the exclusives. You know how it goes. Now, without any further ado, let's jump straight into today's topic. Hello, Chon. Hi, Chon. How are you? Sharp. No, I'm just sharp girl. Please introduce yourself. Straight go to Beno Wani, Sugapi, Zengani, Tumengani. Okay. Kamala Muneli, ngihlala la eJozi. Dume ngani angidumanga kakhulu ngangidumile. Okay, so ukuthi umuntu nje othanda izinto phofu ngisazithanda sometimes. Thanda izinto but ke izinto zezindenze zizoba lapha. Yeah, ngithethe nje ukuthi zanigila. Ngile bani emakhaya ubuya? Emakhaya nibuya ngapha eMthatha. Okay. So ndikhuliswe ngumama nogogo wami. So yeah, abantu besonto nani. So beniloko ngitshontsha izinto mara ngithe mase ndiziphumela zibayi-1. Lapho ke zidume khona izinto. After matric mase ndiyongena e-tertiary. Yaqala ilife. Yaqala ilife. Ngibela. Okay. Manje uzele ngani namhlanje ukuthi uzobe la? Yo, so now ke izindaba nje zokuthi ngaphunyuka. Okay. Shothi ngiphunyuka nje ezindabeni nje zala ebumnandini zokuhamba ubumnandi mara ngaphunyuka. So istory sami sicala la. Yeah, la sicala la ukuthi it was abo ma 2016 so. So 2016 yazifikela la eJozi. Lapho benjwayele ukuza ngivakasha. So now ngiyafika ngifike ngihlale kamnandi since bengijwayele ukuza sengiyazi abantu yabo. Plus ikhona ke abanye abawu20 sokana bemakhaya. Lokho mangifika ngifike la kubona ayikho inkinga. So fine yahlala namantombazana lana kumnandi okay sharp. So difumane ke mina ke umuntu ne umfara hayi ngine sendi ngathi ngihlala naye yabo. So lapho besihlala khona ke yaqona masi emaflatini eJozi kunamabha ezansi nana ya. So la behlala khona ndandifikele khona kuhlala khona laba abayi2 engisuka nabo emakhaya. So bahlala lapha ezansi kunebha okay fine nami ngosenhlala nobabazi lokho ngiyalapha yana ke ngchile nabo nje be right. Okay cool. There's this other time I think it was on a Sunday. So yeah, sisihlalele siyaphuza ngaphandle kwebhasi siyazichile kusela nje bakhona nabanye. Kufike nje ogayi ba-writing-yana bafika uyabona in fact ba right. Bafika nje ngekari okay I think by three of them ni bafike and then omnye ugelo ohleli pha buyidumelo. So kumene ayamba ekogayi kusho kuyabonakala nje ukuthi uyabazi bajwayele nani. Also kanti ke ubuyidumelo omnye ngugayi wakhe mayisitsho ke. Okay abuye sebuyidumelo esithi labo gayi lawa bathi bayachazeka ndim tontotonton so singahamba. Siyamse Soweto because bona bazohlala phayana so singaye Soweto so siyophuza nje sichile kuseni. Uyidumelo uyazi ukuthi mina ndihlala nomuntu so andikhona ukuhamba and amaxesha nawuphanga bo around 5 PM.
So ayathi hayi vele sobuya kuse-early phaa ngabo-8 sobe sesikhona. Umuntu wakho vele uyakulanda after 8 yabo ma 9-10 so sobe sesibuyile. Cabangele ndithi okay cool masihambe ngoba vele ngiyazithanda izinto inotshwala phakathi plus mhlawumbe ngizodibana nabanye futhi okay aba right. Okay. Sahamba sithathe omnye ke ugirl uBianca. Singena sonke apha emotweni. Sahamba safike Soweto nyani futhi kwakuphuzwa ke kuphuzwa boma Jameson boma yini sinanana nje okay bame right nje. Omnye ke imoto yakhe kushuthi la seyakhona khona lo omnye ugayi unemoto khona phaya. Khosagcina yena sengasekho apha kuthi emotweni. Hayi sahlala nje zasihlale kakhulu noba phaa ngabo 2-7 so I don't know. So bathi sizohamba ni siya sichinge location. Ndithi na kanjani ilocation because fanele mina ndiphinde back. Bathi ayasizohlala nje usambrayanyana nje. Nyama inyama ke nayafana nje notshwala. Okay cool. Sihambe. Xa sihamba sibe ne-stop sithenga utshwala. Lapho masithenga utshwala manje ube sihle siphuza nje kancinci. Sithenga utshwala. Masithenga umuntu 12 hayibo 12 kodwa kuthiwa ngo-8 mina ndiyahamba already amaxesha ngabo-7 ngo-8 ndiyahamba hayi ndiphinde akho way wethu ndizozithathela utshwala bami mhlawumbe ngeke nabo ndimke nabo akho ngxaki. Okay go siyahamba masendleleni futhi sithenga ukutya kubuza ukuthi sizodlani. Abantu bathi bayokwenza ibrayi asabuza ukuthi bengaveni into yokwenza ibrayi 999 hayi akho nkinga. Sihambe sonke sifese sithi noba i-KFC like umuntu uzobona i-KFC ukuthi uzothengani. Akho. Sihambe xa sifika senyani sithenge KFC sonke i-drive-through sithenge sonke and then sihambe ke. Sawufika ndingali mention igama lapho saya khona. Dawo nje Gold First Aid bandikhumbula ndiyayikhumbula nje yabhalwe kanjalo. Okay sahamba indawo nje right economy nje right. Sangena safika sama nabagaya bayithuke. Safika la ekulomuzi akonke. Masingena eminyango. Into like yanphazamisa ngiba hayibo. I mean like siphethe utshwala umuntu una 12 yakhe nokutya. Xa ufika namabox wepizza and ipizza zisekhona fridge igcwele nje ukutya nje okunye sekudala khona kuyabonakala kudala khona okunye nje kusekutsha. Akho nhlobo yatshwala kungekhoyo. Wena Heineken wena Savannah wena Ntoni Beer bukhona utshwala nje bugcwele bengekho isidingo sokuthi sithenge obunye bethu. But hayi no abantu bayachoma yabona abantu bayazichomela nje bayathanda ukubuka. Okay hayi sifike sihlale yani okay umuntu ke leyo nto ayenzayo uyayithengela siyabuzwa mos na okay nithi later insangu sangithengiwe Soweto sibuye naye ababhemayo noba into noyibhemayo iyathengwa. So ubuyitumelo noBianca babebhema into ezitantashi. Hayi mabathengela wonke umuntu nje yonke umuntu ume kahle akho nto ushota ngayo apha. Hayi inyani sihlale ke buyitumelo ahambe nabagayi boyi2. Okay awugayi baqala bahambe bangene basibonise bathi nansi apha ebathroom sizoza apha ebathroom enye nenye indawo asiyi kuyo. So nansi ebathroom kuphela. Buyitumelo abalandele ke ngosebehambile bangena kwenye room phayana. Ziyabonakala kuyavakala uba ziyatshixwa nje nee-rooms zakhona because naxa bengena ngapha bayakhiya isikhiya siyavakala. Okay akho way. Sihlale kusakhala umculo nje utsho kwamnandi. Hayi siyaphuza ndinefoni ifoni yami yanibhedela yotile linyana nje battery velity 92% 10% ndiyilonto and andikho right because i-boyfriend yami ndiyayicinga and ke hayi hayithi nje badenza nje lokho ndiqoma yho indivuthulule. Hayi akho way ngoma ndipenikela lonto nje kuphela. Okay sihlale siphuze andisapho abehli kahle nje notshwala nani. Okay sithe sisahleli kufike omnye ugayi wayenama threats nje. Okay yeah. Omnye ugayi nje unomzimba omncane nje akafani naba. Afika sihlale naye apha
abuza abantu beqhamuka omnye phinda athi ubuye uTumelo amaxesha amaninzi uzihlalela engapha ya uza nje kancinci ngabo unokuzosijonga basithini aphinda ngapha uba baxoxani asibazi. Okay cool athethe ke lo mfana uthe xa incokola nam apha andiba ndithethe isiXhosa athi hayibo uthethe isiXhosa ndisinake ewe athi yo usuka phi ndimxelele ke bandisuka phi Mthatha athi kena yo nami waze Mthatha ndawoni athi ayisuka uMtasa yabona. So aphume omnye sathetha nam axa ephuma lo guy athi gqi siyancokola uyabona ingathi ajike aphinde umva abuye sebuya boyithuna lo wa ambuze nje ukuthi ufunani nani before that ngosincokolayo uyandibuza ke wathi uMntase ntonto athi ufuna ntoni apha ndithi ke mna hayi nje ndize apha nongani ndithi hayi akumelanga uthula afanelanga nje ukuthula uthe ngengekandixeleli bekuqhamuka lona hayi nyani ubhiza apho uyarola athi xa ndithi ndiyazibophela yami intsangu wena uright eyakhe ke intsangu inepowder nje emhlophe bavele bathi makahambe yabo hayi ukanyana besokolisa asukumahambe kuthiwa silinde lona omnye ke sahlala ngathi hey mina ixesha liya kufuneka ndihambe andithi ndiyabona awuthi ngiyandihamba ndozama le battery lezo bandiyicima mandiyikhipha mandiyifaka ndiphinde yabo mandiphume ndiye phandle when I was outside nje ndiyastressa khona lo omnye uyalandela yaphuma nayo maniphumile uyaphuma uyalandela phuma hambe ase athi uyochama ndazi uxoxa noBianca mhlawumbe bathini athi uyochama ngaphandle I mean like I'm sure i-bathrooms ziyi-2 apha kule ndlu xa ndiyijongile so wayezoyochama ngaphandle and andiboni toilet engaphandle ayi aphume ajikele ngapha caba ufuna ukuva mhlawumbe okanye thetha nefowuni ndithini or ndiyazicingela uba inoba ufuna kanjani. Hayi bangayizami ifowuni ayizami ndinestress bangayizami ifowuni ayizami so caba yena uyafowunelwa ngulo owes-3 efanele uba ube semene yathetha uba hayi intle kabi imali esizoyenza bo hayi ingixake le nto futhi ndivele ndithule nje so ndisamile kanjalo abuye azothi masingene ngaphakathi endlini ndisabuza ndimeleni asingene ngaphakathi endlini because andikho kwi-phone call hayi ndimi sandixakile le nto xa ifika afike angene aye ngapha ubuye uTumelo usinqabele nje yena ingathi asizanga naye apha so ndibabone nje naxa bethetha like hayi akuhlali kahle ithe Bianca abantu aba ingathi babalile ngathi into nje babalile ngathi yo azange noBianca asukume hey nina ibale ngathi ntantantantan wabethetha nibale ngathi phuma lihlanya kuBianca I think inalo mbhemo wakhe uvela mhlanyisa hey nina wala baphuma uthe uBianca nokhanja baphuma ke banomsindo ke ngoku like bayakwata ukuthi wenzani nani Bianca bebuye naye ngithe ndiyabona xa bebamba uBianca lona omnye uyeza so ingathi ufuna uya emnyango I think wayovala emnyango sizibe singene emnyango yo benento uba manditake namphume sithe safikisana emnyango xa sifika emnyango bese kanti nyane bezovala umnyango ndibe ndiphuma ndiyangaphandle ndithi hey sosivulelana igate apha or else ndiyarhayiza ndiyakhala kakhulu apha hayi abandinaka abanani ndathi yo ndakhala ndathi hayi ndaye ndahoywa ngubani ndakhala ndathi Bianca masihambe singasegeyithini Bianca engoseyandilanda uyabona naba abasancengi hayi sahamba xa sifika egeyithini ndiyazama ke ngokujampa abalivula igate andithi ilivulwa nge-remote van yathi ndiyazama ukuthi ndithi andikwazi kwakwenza le nto Bianca watsho ungaphezulu kwegate so luckily sibona ii-lights like o-security bayapatrol bathina apha ii-lights ziza ngapha yo ndathi xa ndiyakhala engonabo security kulapho bavule khona igate nanku uBianca besame kanje egeyithini hayi inyani ehle ke ngoku uBianca wasivulele siphume hayi sivele sibale ngosiphisa nayo indlela ke ngoba siyangaphi ndithi na Bianca andikhathali noba siyangaphi as long as ndiphumile phaa into endingazoyenza kukuphinda phaa
Sahamba. So na xa sihamba imoto ilights zemoto sisimane sithi emabondeni nabantu nezihlahla ezikhona phaya. Asazi noba siyakweliphi icala ndithi Bianca vele uhambe ngiyakwindlela because ngosiyaxabana apha endleleni esoze sibhaqwe. Ndithi masihambe siyabaleka lapho sizihambela so asiphathanga pesa asitheni leligaqana nje lefoni yami ndifake apha. Nalo phone icimile. Akho ukuba umuntu makathi na phone athini. Yo. Ndithi Tommy sahamba. Sibane sicathama xa sibona ke i-lights sithini sometimes kanti zi-lights ze-security but hayi nyani sihambe. Asikwazi nokuthi ndina Bianca ungakulingi uyothatha aba-security because bayabaza abantu abantu balapha mosapha. So hamba sophuma qha sahamba until sathi safumana ke ngosaphuma. Asiphuma hayibo ukhona nje imahlathi nyana nje apha awuvela uphumele ngathi uphumele emgaqweni uhamba indawo evulekile. Ndathi masime apha singathi xa sibona imoto semgaqweni ngathi Bianca okay qhamka nyani sekudala imoto yaqhamka ilight ndami emgaqweni ndathi Bianca uba ndizokhwela kule moto noba etheni nyani umuntu wakhona nyani amise. Umuntu wakhona xa uzele emsebenzini i-security akho way yami imoto niyangaphi Jozi athi akazukwazi ungena eJozi mina ndihlala eJozi abesithi Bianca uhlala eTroyville andikwazi nakulo Troyville mina ke ndithi Bianca andiyazi ke mina indlela ngoba andikho mde apha ndikwazi apha ndingakayazi ngabikho familiar ngeJoburg. Athi Bianca okay akhonke hayibo azange sizulazule na umuntu abantu wabesithi ndiyangena emsebenzini wancama wasibeka. Athi Bianca ndiqoma andimazi noba uqhunyiwe noba udakiwe noba kwenzakalani. Akona eTroyville la nansi indlela wasengapha akona eTroyville la andidikwanga elo xesha andikhali andithini khandidikwe nje ngathi ngafika and apha in my mind send escape lekileya but ndisaya kwenye mna istress sami le bandisaya kwenye yo sahamba security lona shem wahamba wathi nayo yaphela pha cause ngokuzoba late emsebenzini. Kanti andazi nalo Braamfontein ke ngicaba usibeke eBraamfontein. Because sathi xa sizulazula sathi xa nansi itip Mandela Bridge. Hey masilandele le ntikana la tip Mandela Bridge sobona mase sisuka pha at least ke pha indlela izobe seyicacile. Kukude nangowapha usikhoyo. Sahamba kanti le izithathele nje osigarettes bayo. Sahamba. Amanevusana nezibotho nandikhoma yoBianca intoni lusenza asazi noba siyakweliphi icala siyangaphi. Wena manje uvusana nezibotho awuskim okulayithisela ndithi yo uhlasa abanjwa apha. Andazi noba siphi umisana no skim uthi ndithi lona inobuqhunyiwe nalento yakhihle lapha umane Hawu Bianca banje uyabhema ngapha uyafunga andidikwanga andonelanga hayi sihambe ke sithe sahamba kanjalo sekudala futhi sihamba and sekungathi siyasondela ngongapha bona ezibridge ezi so ndiba athi ndiyesaba ndazi noba ndisabani because umfutho wona okuhamba hayi ndinawo just that ndiyesaba and ngathi ndiyakhathala nje ngathi ndiphelelwa namandla. Yo azaqhamuka abafana inqwaba yabafana abaninzi nje pha. Luckily for us and ilanga seliphumile oko since sisuke pha inoba sasuke pha ngabo 12 because u-security lo uthi ingathi ayongena ngo2 apha emsebenzini wakhe. Hayi ube kume train kwaphuma abantu betrain sasinda kwaba bafana ngalonto. Hayi ke akho way sahamba safumana indlela. Esifika okay nathi ndiyibona ke ngonthi xa siqhamuka saqhamukela ePark Station. Ndithi Bianca senandaba noba usahamba nganami noba sathi because uloko emisana no scheme yena. Lokho emisana no scheme and ingathi ngifuna apha ephe ecubeni yonke lento. Thimuntu uyazihambela indlela yakhe andilandele uBianca sahamba sama ngalo break nguna at least ubreak. Sahamba elo xesha ke ndihlala eKekenmoy. Okay. Imagine ndisuka ePark Station ndiyakude kangaka but asenandaba as long as ndiyofika ndiphephile but inkinga pha phambili hayi ndiyayicinga. Sahamba Bianca nanku yongena kwenye ibhasi esemnyama ndawo usayofuna ubhiya ndabe ndithi fuseke ndiyakushiya ke ndahamba xa ndifika yo anxiety ithini hayi
ndingene yazi intoni ilift izokhawuleza indifikise phezulu andike ndithathe ndingahamba pha phakathi ngenze kuba nalapha phakathi ukhona ndithatha i-fire escape ndinyuke ke i-fire escape ndiyacotha sofike ndithini Jesu hamba xa ndifika emnyango nje ndisathi ndizokokotha ndiyeva umntu ephefumleni sawubona aphange ndabandla hayi abevula umnyango xa ndingena vele ndiyabona ndinayo isuitcase yam kodwa impahla zam zisemaplastikini amnyama mntaba wadoti ndisathi ndiyajika ndihlala zatsho ayowabhu phantsi yandibetha ke ngoku Jehova yabona laa mini wandibetha ndeva uba lo mntu inobe bethu uzondibulala wandibetha ndithi wandikhama I think yena wayezixelela uba ndifile because kwamna lo andimazi uba ufila kanjani umntu ofileyo kodwa ndawuva mna umoya ubanda ndeva umoya ubanda zacima izibane uba undiyeke nini or utheni emveni koko kwenzakalani I don't know but ndaphaphama xa ndiphaphama unestress uyanqunganqunga in fact akanqunganqina lapha phezu kwam usebhalkhoni uyanqunganqunga lapho kwamna amandla aphelile kwamna nje andikho right kodwa wathi apho kubuya khona ingqondo ndathi wabendibona uba ndiyava ndabendithatha izinto zam phuma ngomnyango nam xa ndiphuma ndithatha amaplastiki ndiphuma ndiyaphi andizazi uba ndiyaphi hayi ndithi mandonyuke nditshone phezulu cela uxelela ukuthi imini yonke ke ngoku ndihleli erufini ndihleli erufini akubandi kanje excuse ndihleli erufini akubandi kanje until 3 o'clock xa uyandikhangela until 3 o'clock apho ayobona khona ukuthi menjonge ikhamera ndipha ndihleli pha wahamba yonilanda khanezondibuza uba kwenzakala into ndithi lo mntu ndiphantse ndafa naku sendisindile kokunye ufa uzondibulala yena futhi hayi akho we abana Bianca kanti bathe xa bebuya lo buyitumela Bianca nje uzithandela ujiki uzithandela nani kanti buyitumela ufike wamthenga ngebhegi nje wafika wathetha isitori esingekhoyo xa ndifika mna after a few days xa ndifika phayana qomakhothi ndizobabalisela abangasekhaya ndizobabalisela uba kwenzeke ntoni hayi bo ndifika ndive esinye isitori ukhanya uyandixelela uba hayi bo ntombi kuthiwa wena uqale nini ukwenza kanje kuthiwa wena ufike phayana wahlaza ubuyitumelo wakhala usenza izinto ezisnacks wahamba zange ndikhale nokukhala nakayi-1 wenza izinto ezisnacks wenza idrama abafana baze bakuhambisa bakurequestela wahamba hayibo thithi phi uBianca akazilutho umntakaba ubani uyaphuza mina ngozilutho mina lo bendiyava naye ngoba i-stress ngoengathi yazi bazani bendisibalisa isitori sami zaye ndisibalise ngoku mani nomsindo ndathula okay after some time ndicemba noBianca ndiyamazi buthenge kalula ndathi mntu wam lawe bekade ndibulala kwayena ndathi khawuthenga iibheki ezi-2 apha zentashe thenga ubhiya bayi-4 sihambise kuBianca ndifuna cause ndiyakuba undivile uba ndithini but andiboni ukuthi uyandikholelwa masihamba safika uBianca ndithi Bianca ndithengele wena ubani Bianca weza straight wahlala tsala tsala into yasenza mngani wam watsho wacula yonke laa nto yayisenzeka phaa uBianca ndathi benditheni kuwe ndathi benditheni uBianca uthenga nje kayi-1 but at least ke ngoyayazi inyani ukuthi ithini wayezondibulala andibulalele ayibozenzanga mawuzenzanga emveni koko ndiqomba sendiyamnyanya kwayilo cause uphantse wandibulala azange ndiqhweshena ndagoduka ndathi igoli ngathi alindifanele abo uyaphi egoli ungumntwana hayi wabuyela emakhaya ndabuyela emakhaya ndahlala noba for a year u-20 cause ndaphinda phaa 2016 noba around November December so November October ndabuya 2017 ndithi ndizonibona futhi xa uyakhumbuleka igoli ndathi ndiyekile kwamna nangonje emakhaya ndithi ndiyekile ubani istrada xa sithi uza hayi nango ndisasihamba
phofu hayi kakhulu ndiyahamba but hayi wethu hayi ndiyahamba kuyafana because uba ngokuna fika umuntu ethi masihambeni lapho mhlambe sidibane mandenza umzekelo sidibane pha eMabonenge umzekelo khona bayisadibana nayo noqoma ndizoyicinga mva ndithi ayibona ndike ndenzekelwa sisehlo esini kodwa ngikhonela ukusuka nabantu eMabonenge ndingabazi hamba la eGermiston uyayibona but kuyafana xa kufike usuku wethu lufikile so yeah but nisaqhubeka angakayeki Okay, Chum. Manje ngifuna understand lo Bhitumelo lo umngani wakho like ngiyazana. No like ubuyitumelo uyithomi so uyabona benithi bayi2 enisuka nami uyithomi so nalona omnye lo wandazisa Okay. omnye ke lo ngosuka naye ngasekhaya uBianca usuka ngathi usuka eKimberley. Oh okay futhi umkhaya. So Problem. So ke ngokuna kulo wayenzise eJoburg bani ndizovakatsha because ndandihle ndifunda eMthatha yabo so eloke sithi manivakatshe like ama holidays ndayiqhela so ndathi naxa senigqibile ke phaya ndeza ngapha ndazohlala lapha and same person lo ngumngani kaBuyitumelo same person ndathi xa ndisiza apha first time ndimvaka ethi manivakatshe first time ndiqala nje andazi kwaJoburg zange ndake ndayeza ndibone eTV kuphela ubani ndathi bandithi ndisePark Station yacema ifoni yakhe andazi noba ndifonele ba andikhumbula nesihlobo sami esilapha cema ifoni yakhe sana hayi botsho ndaba ngathi ndiyamzama phofu ibhasi ifike ngabo 7 ekseni hatu kwazi ukuthi noba 2:30 to 4 so late ndincedwa because kwakuvulwa izikolo ndikhumbula uba ugel lo wayifunda eGP College wandihlalisa pha kuye ndazi noba irezi yabo or but accommodation yabo wandihlalisa pha besa-registration so ndahlala kwazi ukuthi pha ngabo 3 to 4 ngaxa ndiphinda akanifowuneli ndim futhi ndiloko ndimzama ndazomfumana wayibamba ifowuni wathi hayibona ndithi mna hayi ndiselapha ndise-GP College ndihleli wathi hayibo ukufutshane mosinalapha endihlala khona phuma uthi xa ndithi kufutshane nyhani uthi zaphe 120 kulapha futshane kulapha kufutshane ndiwana uthi yo sofika kanjani ngcono sowunazo nethomi akayithethi eyoba wavala ifowuni kwathini thomi kaBuyitumelo so kusho ukuthi nje umsebenzi wabo kwele Joburg Yo bacishe wakuthini kahle wayezondithengisa okanye mhlawumbe naye wayezondithengisa or wayezothini I don't know. Obvious because she's the only one that didn't panic when you guys were panicking. Ayibo and yena wafika nje wangathi njengowalapha kusho ukuthi into ayiqhelileyo kahle into ayiqhelileyo ukuthi uyazisa abantu babe busy for sure ufumana imali. For sure. Because waba busy engesekho ukuthi nje bathi nasizihlalele apha yena lokwenza nje kancinci akahlali nje nathi ba busy baya ngapha apho thina kuthiwe singangeni khona and kuvaliwe like yo ndandihalela nokuva but ndanayo back in my mind lanto ba what if kwezindlu because kuthiwe singayi sondele ngapha siphelele ngapha what if kukhona sengicinga ke ngokuna senibona ukuthi and nalo mfana lo sethe akufanelanga ulapha yabo izinto ezenjalo and nendlela abamkhuphe ngayo bebona ukuthi lo yaspeed lo khona something ayaziyo and if babengamkhupha ngaba wanixelele or ngaba wazama indlela ukuthi masiphume yeah so ufundile kancane hayi shem ndifundile kona but yo hayi sometimes ngiyakhumbuleka hayi ndake ndahlala kaloku sented bandafunda at least ndayohlala unyaka waphela no like not in terms of school no abangani no nditho kwaphela unyaka ndiqoma ndihlele emakhaya andifune kwanto iphumayo andifune kwanto nabangani phakathi ethi hayibo ndiyahamba nje kuyafana bombi bayazilawula Khosa. You see what I mean? You guys are brave, fearless. Like uthi usawuyela kulomlilo lo ya. Mara so careful. But at least ngokunana ndizothi xa ndibona yabo into and ke ifone
until so nyanzelekile ndibe nefoni ene-battery right enzela uba xa ndithi ndiyahamba in fact mandihlela ifoni ndiyiphatha. So ugaye wakho akaze umbophise. Yeah, I think that's the right word to say. Yeah. Andingaze guilty. No, I wasn't guilty. Wayehlele ndibetha like Obusujwayele. Okay, zothi ndasendijwayele because lo muntu oqala i-ID yami beyihlala kuye, ikhadi lami lihlala like wayekade nje kusemnandi sesweet. Yonke into imali yonke into ihlala kum yabo. Thuzi wathi mayitshintsha nje lokwendibethela ukuthi ndiyajola phofu ndihleli ndisendlini. Andikwandawo andiphumi if uyandazi if ndiye phayana apho nditsho khona ndihamba naye andishiye khona and then aphinda azondilanda xa ibuya esipanini. So wathi phesuka uba mna ndiyajola thatha ifowuni andisenafowuni andinantoni ukuze ndidibane sendinale ngxaki yefowuni le fowuni nenyani eliqhagana yaziqonda eza pocket Samsung pocket. Imagine ndabe ndinala phone. No, hayi sitsho sithi hayi futhi akuyofowuni le. Ufundeni ke since uthi ufundile? No, ndifunde ukuthi like ifowuni mayihleli khona. Ngoba ngeke ngikwazi ungahambi. Umtatamandla Jomi. Uyasho ukuthi wena ngeke ngikwazi ungahambi ngizohamba ukaba. Ugoni kanje. Bathi sandibona uba kukhona into engayiqondi live location. Last scene mayaze yabona at least last scene yama sendele umuntu lo manje last scene at least uyayazi yabo ngoba kwenzeka into but yo ukuhamba enye into phila kayi-1 yo Jesus. Ngiyabonga for isitori sakho Shumi. Ngiyabona ukuthi wena uzele ukuzosixoxela kuphela awuzingeni zokuthi hayi guys ningasayenzi lento le uthi hayi qaphela iyenze mara ibala. Kodwa kuyafana uzothi umuntu yeke into ethile xa yabona nami ndake ndayeka in fact ukuphumla ndathatha ibreak yonyaka. Yeah, true. Nyaka wonke and then ukhaleleke uvima nestrato siyanibhiza yabo. Tshona khona enye into kumnandi ngaphandle yo kuloba ndihlele endlini andikhathali noba kuthiwa mhlambe ndisihlala inkinga iyi-1 ile jwala. If bekuthiwa nje andijwala in fact noba ndingajwala kumnandi ukuzula kumnandi. Yeah. So ndingafela nasendlini nako nje waphansi wandibulalela endlini umfana yabo. Wayehlele ndibetha endlini ndihlala endlini so bakhona ngaphandle izigebengu zikhona phakathi endlini nangaphandle so kuyafana. Kuyafana. Yeah. Ngiyabonga for isitori. Guys, niwuhlile. Be careful who you go with. But sometimes asithi gone kanje bagona ngawe awusabuyi. Lo nenhlanhla ukuthi uphunyukile iphunyuka wamphethe yama serious. Phunyuka. Cabanga sebakuthengisile tho. Guys, Easter weekend ibala nanoma uplane ukuthi uzothi zidli iba zidli ula ugerile uphethe ifone battery chargeile uphethe imali ye-Uber because you never know ukuthi ukushuba nini. Angithi always make sure you have a data because hey abafana bekho safe abafana nani lungani kunini awu anikhuli nani how guys. Anyway, I love you guys so much. Thank you for watching and please do comment down below and subscribe and also become a member. I'll see you guys again next week.